We excel in speaking Japanese. 私たちは日本語を話すことが優れている。We excel in speaking Japanese. He excels in mathematics. 彼は数学が優れている。He excels in mathematics. He excels in many sports. 彼はスポーツ万能だ。He excels in many sports. She excels at swimming. 彼女は水泳がとてもうまい。She excels at swimming. No one excels him in English. 誰も英語では彼にかなわない。No one excels him in English. She excels them all at swimming. 彼女は水泳では彼ら全員より優れている。She excels them all at swimming. He excels all his brothers in scholastic ability. 学校の勉強では彼は兄弟の誰よりも優れている。He excels all his brothers in scholastic ability. And he has excelled on both levels. そして彼は両方のレベルで優れている。And he has excelled on both levels. What character traits have helped you excel? あなたが優れていると思うのはどんな性格の人ですか？ What character traits have helped you excel? The activities create a desire to excel. この活動は優秀でありたいという願望を生み出す。The activities create a desire to excel. Some schools excel at making online learning a smooth experience. オンライン学習をスムーズに行うことが得意な学校がある。Some schools excel at making online learning a smooth experience.